Maaih ndongc naaic la'hopv maaih dorn aac. Nyouz maaih naaiv ga'sekv. Meih nyouz maaih naaiv ga'sekv. Zueiz jienv ndau, zueiz jienv ndau ga'mbaeqv. Yie mbuo zoux gong kouv deix hnangv, mv maaih naaiv meih nziaauc hnangv, meih aengx ndoih nyei hnaangx. Meih nyei die zungv mingh zoux gong nzengc aqv, mv maaih haaix daaih biauv aqv. Duqv nyiemv mbuo se, meih nyei mbuo nyei, meih die mingh zoux gong gaengh nzuonx, zuov hitv dangh ninh nzuonx daaih mangc gaax ninh maaiz duqv naaiv fai mbuo se duqv nyiemv. Yie mingh qiex mangc gaax maaih aqv, maiv zouv fai mv maaih. Naaiv maiv hnangv maaih yaac hueiv aqv. Mv duqv nyiemv, mv maaih yaac hnangv naaiv, mv maaih yaac hueiv aqv. Duqv nyiemv mbuo se, hitv dangh meih nyanc hnangv naaiv nor, meih hiuv duqv nyanc hnaangx. Mv duqv nyiemv, zuov aengx dangh meih die nzuonx daaih mangc gaax ninh maaiz duqv hnangv naaiv bun meih nyanc. Mbuo cuotv meih jauv zuov meih die oc. Mbuo se, mbuo se, jauv zuov. Naaiv yie huaav jiex 14 nor naaiv, taux ninh hingv mv buatc meih die nzuonx, gorngv ninh mingh lorz nyaanh nor naaiv, ninh zuqc tuix lorz nyaanh nor, taux ninh hingv mv buatc nzuonx naaiv. Mv duqv nyiemv gorqv-sekv naaiv, naaiv hitv guoqv lungh gaengh aqc nzengc, dangh ninh nzuonx nor lorqc. Mv duqv nyiemv, duqv nyiemv gorqv-sekv wuov, meih die nzuonx taux huaav wuov. Die nyei dorn oc. Die nyei dorn nguaaz nyetv oc. Nyei hnaangx aqv. Daaih mbuo nzuonx biauv daaih. Naaiv ndongc naaiv nor la'hopv maaih dorn aac. Nyei hnaangx aqv. Naaiv hinv gengh nyei hnaangx aqv. Ga'naaiv gorngv mingh lorz nyaanh jiex 14 nor taux naaiv hitv coqv nzuonx hnangv, mieh kuotv jiex ziangx 14 loh. Mingh wuov haaix mv buatc jaax nyei biauv aqv. Gaax mv duqv nyaanh. Mingh taux ninh gu'nguaaic nzuqc wuov biauv hitv sie, mv maaih haaix naaiv nyanc, taux ninh hitv coqv nzuonx hnangv. Biauv aqv. Mbuo ih dorn maac biauv nyei hnaangx aqv nyei. Mv gaengh maac, meih die naaiv zungv maac hnangv naaiv nzuonx gu'nguaaic mbaeqv yie biauv nyiemv taux naaiv hitv zuqc hnangv nyei, maiv hnangv naaiv nyanc. Mingh zungv maac hnangv naaiv nzuonx bun gu'nguaaic nyanc. Mingh janx nyei biauv. Mingh, janx 12, janx 14, janx bun duqv norm njuov deix naaiv. Dorn nyanc naaiv. Hitv sie ni gaav nyanc njuov loh. Naaiv mienh maah naaic nyanc aqv. Mv gaengh maah. Norm, norm, Nyei mangc gaax ni nyanc aqv. Yie nyanc aqv, mbuo dorn maac gaav nyanc aqv. Nyei meih die meih gorngv meih mingh lorz nyaanh, mingh zoux gong lorz nyaanh jiex 14 naaiv ni, mingh gau lorz mv duqv. Mingh mv buatc jaax nyei biauv aqv. Yie zoux norm hoqc gong nor, ga'jaax mingh zoux tuix naaic biauv hnangv nor, zoux zoux liuz, mv buatc jaax naaic zorqv duqv nyaanh. Hnoi gorngv jienv heuc mbuox meih mv duqv mingh, kungx nduov jienv deix janx daaih naaiv nyanc hopv diuv hopv nquin nzengc liuz, zanc mingh zoux ninh yaac mv bun nyaanh aqv. Mingh zoux lauh heh aqv, zungv duqv yietc cin nyaanh nzuonx jiex 14. Meih die meih mangc gaax haaix nor zoux naaiv biauv zungv maaih aqc hueiv naaiv zouv aqv. Mangc Mangc gaax naaiv, mv baac gu'nguaaz naaiv mbaeqc lui zuqc huv njang, naaiv ih jaax hnoi mv deix sou zungv maiv lui zuqc aqv. Mangc gaax, mangc gaax hnangv nor zoux naaiv, nor lorz zuqc naaiv zouv qiex baav nyaanh maaih lui gu'nguaaz zuqc jienv mv deix sou mbaeqc. Dorn naaiv nyanc la'ndiuv diuv deix fai? Ga'naaiv gorngv jiex heuc hnoi duqv mingh duqv mingh, mbuo daaih gorngv mv muangx. Yie dangh mangc gaax, jiex meih gan nyei meih yietc gauh gaav deix hmeiv daaih zouv bun dorn nyanc oc nyei. Haaix zanc haaix zanc gorngv mingh gaav gaav naaiv waeqv, hnangv nor waeqv nyutc ngorc mv gauh longc jiex. Gaav zeqv waeqv, gaav nqoi camv haic aqv, mv haiz nyei. Maaih haaix naaiv nyei, se laaix gaav gaav fuqv gueic naaic waeqv nyei. Hnangv meih gaav gueic nyei waeqv aqv, mv maaih jaav waeqv haaix nor nyei. Wuov norm biauv naaiv dorh dauh gorqv fim nyei oc. Biauv maah. Biauv oc. Se yuoqv cong oc, mv zeiz ih hnoi. Naaiv taux naaiv 7:30 aqv, ga'daaih haiz yuoqv cong aqv. Zungv zungv duqv houc ndaauv daaih. Naaiv gorqv naaiv ziangx nor aqv. Naaiv biauv mv maaih haaix naaiv, dorn zuqc waaic se. Se daaih nor naaiv aqv. Yie gorngv yie zoux haav wuov, haangh biauv naaic bung naaic, naaiv deix ih hnoi zungv taux ziangh hoc aqv, siou nyaanh leqv aqv. Yie gorngv oix daaih biauv gorqv naaic bun deix deix fai nor, nyaanh leqv wuov hnoi gorqv zuqc gaav nor, bangc haangh wuov bung hmz ziepc ziuc aqv. Zungv taux ziangh hoc bun nyaanh leqv aqv, gaax gorqv maaih duqv bun fai, gaax gorqv haaix nor zoux naaiv. Yaac jaax cuotv bun longx jienv lauh maah, maah. Hnangv jienv lauh yaac taux aqv naaiv, hnangv nor lorz duqv nyaanh bun nyei. Gorngv njang hnoi jangx zuqc njiec norm maengc wuov, mbuo nyei bih baan biauv naaic zoux gong dorngc naaic, jangx njiec naaiv siou nyaanh leqv la'haaix deix nor maiv gaax gorqv aqv. Hnangv nor mbenc duqv deix nyaanh daaih njang hnoi mingh bun dauh janx. Zanc hoc gengh maaih nyaanh bun duqv meih youz meih. Gaax njang hnoi janx njiec gorqv ganh lorz dorh mingh bun dangh oc. Yie se gorngv waac nor naaiv yie duqv nzonc meih jiex dangh mv maengc ziouv. Naaiv taux 40 55, 45 lauh aqv. Duqv mingh zoux zoux dangh ziangx liuz, aengx gan muoz-doic nziaauc hopv diuv nyei. Nor oc. Gorngv naaiv maiv gaax hnangv nor wuov funx dangh meih dorh nyaanh mingh jauv dangh nyaanh leqv. Maah, mangc gaax hnangv nor zoux orqc naaiv. Naaiv haiz haiz gaengh lorh aqv nor, yaac haiz taux nor tu siou nyaanh leqv aqv. Naaiv hnangv nor zoux naaiv, hnangv nor lorz duqv nyaanh bun wuov. Da'yietv, samx gaax hnangv nor. O, fai mbuo maaih wuov biauv da'juov hnangv waac. Youc hnangv nor nduqc da'juov maaih liuz hnangv nor maaih aqv, nduqc da'juov siou biauv hnangv maaih liuz maaih dauh aqv. Hnangv nor maaih duqv. Maaih gaax yie gorngv nor, maaih mangc gaax zunv duqv maah. Mbuo maaih gaax duqv deix nyaanh laaix mbuo jauv gaax deix wuov nyei nyaanh maaih mbuo maaih deix mbuo gaax zengc deix mbuo maaih deix maaih da'juov dorn daaih mbuo aengx yungz nyei oc. Hnangv meih gorngv hnangv nor se, naaiv liv mangc gaax meih hnangv nor zoux, maaih duqv cin baav bun ninh nyaanh leqv se. Duqv cin baav daaih maaiz lui bun lui-houx bun gu'nguaaz zuqv mingh doqc sou fai liuz deix lui zungv maaih zuqv. Daaih hnangv nor zoux naaiv, gorngv meih mingh haaix zoux, mingh haaix ndau haaix ndau zoux, yie haiz zoux mv duqv nyaanh. Nyei naaiv nyei mbaeqc jauv hnoi yie dorh biauv juv mingh maaiz wuov nyei. Bieqc mangc gaax meih maaiz se duqv cin baav fai mv duqv. Maah, nyei mbuo yie dorh maaih bueix biauv wuov. Yie mingh ndiev aengx maaih dauh dorh juv lorz deix nzonc aqv. Mv maaih nyaanh nongc kouv se nor horh maaih meih hnangv, meih duqv nqemh yie, duqv guaix yie mbuo. Mbuo ganh taux bieqc duqv gaux ciuh hmz i ziux mingh mbuo oc. Meih mingh haaix? Yie maiv nyaanh 74 kouv, yie liqc dorh duqv juov mingh maaic 74 caux jauv nyaanh leic. Maaic mbu'ziex? Ciuh hmz. Ciuh hmz. Jaax hnyangx njiec dien maah. Naaiv juv hlo junc naaiv maaic ciuh hmz. Ciuh hmz nor duqv fai duqv lorqc. Mbuo mangc naaiv ga'naaiv juv yaac hlo yaac hlang yaac nzueic. Njiec duqv deix lorqc. Njiec mv duqv, lungv ciuh hmz yie maaic. Ciuh hmz maaic. Naaiv nyei se dongh duqv nongc oc. Nongc dauh naaiv zoux jienv. Mbuo biauv yaac maiv duqv sueih jiex zaax. Yie maaih haaix ndau mienh nyei? Yie haaix ndau mienh guei taux meih, meih maaiz fai maaiz mv maaiz baac. Yie nongc aqv. Ciuh hmz. Yie nongc dauh zoux buonv nyei. Ciuh hmz yie maaic aqv. Maaic se maaic nyei. Nongc duqv nongc oc. Yie, Saauv gaax nyaanh. Duqv taux ciuh hmz mbuo. Ndui, cie, bi, jaa, juqv, sieqv, nyietc, nduoh, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gaux laav? Gaux. Saauv gaax. Gaux aqv. Gaux aqv. Siev nongc wuov, nyaah yie bun meih wuov. Lorz mv njiec hei aqv. Maaih duqv juv yie ndiev nyei lorz mbuonv nqa'haav nyei. Yie jauv naaiv nor maiv maaih zingh. Yie jauv maaih haaix ndau mienh njiec naaiv thành phố hnangv naaiv nor maiv maaih zingh. Maaih yie ndom maiv. Meih dauh ga'naaiv hungh naaic yie haaix daaih biaux nqaai. Meih buov ninh biaux. Yie haaix ndau haih dorh mienh naaic maux haic. Meih oix haaix naaiv? Meih. Yie oix mingh lorz dorh nyaah buonv naaic. Nyungc meih maaih nyaah naaic? Yie cuotv maaih la'juv yie nyaanh camv daaih naaiv. Nyungc nyei oix mingh nyaah buonv nyei faaux nzangv daaih yie dorh meih mingh. Mv daaih zueiz hnangv naaic lorqc. Meih njiec nzangv daaih yie mbuox meih maah. Mv zeiz hnangv nor. Yie biauv yie sic laav ging wuov zueiz hnangv nor mbaeqv nor. Naaiv mbaeqv nyei nzangv hnangv, mv zeiz meih nyei ngongh. Zueiz mbaeqv zueiz hnangv nor, guih mingh wuov ndaangc mangc wuov ndaangc hnangv. Yie njaaux meih. Nor. Duqv. Ong aah, njiec nzangv aqv, meih zueiz hnangv naaic nor yie mv benx laaix se maaiz. Duqv maah, mienh maah, yie zueiz longx aqv nyei. Zueiz longx mbouh. Taux dorngx aqv loh, njiec ndau aqv. Dauh ga'naaiv hungx naaic njormh aqv naaic, taux dorngx nyanc mbuonv aqv, njiec ndau aqv. Taux dorngx nyanc mbuonv aqv. Njiec ndau aqv. Ndau wuov maaih jiex nzangc wuov, meih daaih mv hiuv nzangc. Mv buatc yie ziangx mv hiuv nzangc. Njiec naaiv nyanc mbuonv aqv. Gapv bieqc aqv lorqc. Maaih juv lorqc. Dauh ga'naaiv hungx naaic maaic juv aengx ga'nziex juv. Bieqc aqv. Naaic meih zoux hnangv naaiv haac nor? Yie lorz dorh zueiz hnangv naaic. Naaic maaih haaix dauh zueiz hnangv naaic? Yie biauv yie cingx daaih zueiz hnangv nor hnangv naaic. Gaav jiez sin daaih, daaih mbuo mv bun mbuo meih nyanc aqv, jiez sin daaih. Daaih jiex naaiv. Mbuo daaih zanc mbuo dorh mbuonv daaih nyei. Meih ga'hngc heuc mbaeqc ninh mbuo haaix nor zorqv daaih. Biauv-ziouv aac, mv maaic mbuonv aqv. Nyungc meih zorqv naaiv diuv caux deix diuv daaih bie funx diuv daaih. Zorqv deix diuv duqv maah. Kuv cung loh. Nyanc loh. Gorngv ninh maaih nyaanh camv hec nduov, yie tor jienv ninh daaih taux naaiv mv baac maaih hnangv naaiv nyanc duqv sen hnangv. Yie, naaiv baeqc, yie jiex geh hnangv taux ndiev nor baeqc, nongx hec aqv, kuv hec hnangv nor aqv. Hnangv maah, cing hnangv. Zorqv nyanc maah. Kuv jiex loh. Hopv diuv aqv. Hopv diuv aqv. Maaih diuv aqv naaic. Maaih diuv aqv, ga'ziouv aac. Tiuv daaih. Hopv aqv. Nzanc aqv, daaih yaac mv bieqc biauv zueiz aqv caux naaiv. Caux naaiv zueiz naaiv nyiemv aqv. Meih maaih gau duqv juv aqv. Maaih, mingh maaih juv mienh nduov nzengc nyei nyaanh aqv. Haaix dauh nduov meih nyaanh? Yaac gaav gorngv loz buoqv jienv naaiv caux naaiv. Zien nzengc nqoi nduov daaih juv hnangv, yaac dorh mingh maaih yaac bun mienh nduov aqv naaic. Yie mingh ndiev nyanc nzormc mbuonv nor, nyanc mbuonv nor, sieqv nduov nzengc nyei nyaanh aqv. Ga'naaiv bieqc guangc naaiv, heuc jienv sieqv nor mingh nyanc naaiv, bun mbuonv nduov mingh nyanc. Meih mv buatc a'zanc mienh haaix dauh wuov nduov jienv mienh naaiv, yie nduov jienv sieqv bieqc guangc nyei nyanc ga'naaiv nor daaih nduov nzengc mienh nyaanh hnangv. Maaih hnangv zoux, duqv yaac maaih aqv, nyaanh yaac mienh nduov aqv, yie nor aqv. Meih naaiv zien-zien ziangh gau daaih mv benx naaiv mienh aqv, ndoqc daaih juv bun maaih daaih jienv mingh maaih, maaih daaih bun nyaanh leqc nor, mv baac yaac zanc naaiv bun mienh nduov aqv.